Нюрба районугар бу күннәргә үгәскә кубулуйбут үере хайгәтен үләһиттерегәр инновационный проекттары көмүскүр күрәх ытылынна. Маннык тәрәһин оскола огосада биюрәхтәһен кыһата сайдаргар төһү күс болар. Онон улуска бар үерех кыһалара бу күрәхтәһигә бары кытыннылар сихиле күнне Антонова сюжетыгар. Инновационный проекттар көмүскүр күрәх хубаян орто сколатын базаты гырытылынна. Булырын маннык күрәх педагогическая жарбанка быгытнан барбыта. Онна биһиреммит проекттар республикага баран сетиһиленен келбиттере. Бәджигәстәккә булбыты республиканскай улахан конкурска гыттаннар маңнайгы нөмердәх оскола, он технический лицей проекттары республиканская инновационная площадка статустарын ылбыттары малыкай осколатын проекта кандидат атын ылбыта бу республиканская площадкага бухолобрами хаңа проекттарга сетиһи. Быйыл барыта 5 булахаккадан аракстан үле барды. Хасбирди булахаккага сүрбели проект көмүскәнне. Ол курдук бәйни салайыныга хитиге верәхтәһеңгә әби жарыкка онада верәх хайгетин сайдытын торумнур. Саңа саналар сонун көрүләре тилиннеләр. Манна верәх хайгетин ләһеттерин оны веренәчләрин таханан төрөппүттер эме кытындылар. Холобро баян осколтун төрөппүтә старгланы гомена оскола оны төрөппүт биргөләләр проектын орон көмүскәтә. Төрөппүт бу оскола олагар сыгыянын оны чугаһын билләр бетәгәнә ого эме табыстан хайдыбат дигәнлек. Анан ол хылы хитияктак. Нюрбатагы верәгәри управлениеты начальнигы Маргарита Матчасынова белетәне питенен учутал тахмырдүрә үре качты батыгарда сайдыга да сирдир. Онон манна сөптү бәһәр эме бир сонун проектта хәдер учутал кытта көрсен кепсетти бит. Нюрба технический лицей географияга учутала Алексей Афанасьев проекта номнолокка кирен баста китабын аспыт. Бу проект учутал статуга онна өретер качты бата үрдүрүгәр тугуламмыт. Баста китабытыгар 15 жыл стажтах үддүк учуталлы кытындылар. Опыттах лицей һәм опытта учуталар кытындылар. Ол кытты төмөгөнөн 2 призер, онна бир кыйлак тахсыр. Манна көмүскән Медхас бирди проект Нюрба районугар үре хайгәтә сайды саңа сагактарынар яргар төһү күс болуга. Күннән Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Нюрба.